Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги билсиһэбит, биһиги кулууппут үлэһитин, өр сылларга бу кулуупка үлэлиир, билигин үлэлии сылдьар, эмиэ тарбаҕар талааннаах Галина Михайловна Алексеевалыын. Дьэ, Галина Михайловна, хаһааҥҥыттан иистэнэр буолбуккун уонна дьэ бу туох тугу иистэнэр диэн биһиэхэ кылгастык кэпсии түһэргэр ыҥырабыт. Дорооболорум. Мин бу Анисия Ивановна кини сырыттаҕына бастакы иистэн саҕалаабытым. Киниэхэ манна харыс оҥотторбутум. Бэйэм хайааммын көрдөһөммүн уонна киниттэн барытын ыламмын бу дикпитин бастакы ииспин харысхалбын олох хатаан тигиэм муҕа дии санаабытым. Олох тигэҕин диэбитэ Анисия Ивановна уонна олох элбэх баайта оҕуруотун иһин биэрбитэ. Барытын киниттэн атыыласпытым. Хатаан ки тигэр эбит он. Тикпитим. Онтон хаҕалааммын дьэ бу кыргыттарбар Мин кэҥэтигэттээбитим, бөтүлүк уонугар тикпитим урут. Уонна бу кыра уолум фестивальга барарыгар таҥас тикпиппит Ларисалыы. Ол мааммыт көмөлөһөн. Крымҥа фестивальга бара сылдьыбыт уонна ыллыыр мэлдьи кырардаахты. Ол иһин тикпитим. Уонна кыра-кыралаан билиэҥин тигэттээбитим. Оҕолор баар бэйэ-бэйэ күлүк тикпитим кыыспа. Кыра-кыралаан иистэнэбин. Оттон бириэмэлээх буоллахпына олоробун. Эн биир быыһыгар ардыгар бириэмэ буламмын кыра-кыралаах тигэттиибит. Брошкалын буоллаан Наталья Владимировна үөрэнэн мин тикпитим. Бу чыычаах брошка, хаан маҥнай брошка үрэх. Онтон чыычаах, уонна билигин маннык түөс тигэ сылдьабын. Түөс киэргэлэ. Аа, түөс киэргэлэ тигэ сылдьабын этэ Наталья. Өссө да тигиэхтээхпин. Элбэх тигэр. Исиэ бардахпына дьэ иистэниэм дии саныыбын үчүгэй баардык олороммун иистэнэрбин сөбүлүүбүн дьигинэ киһи наар оҕуруолаатаҕына успокойство буолаҕын һынньанаҕын кыыһым үлэтигэр кыыһыгар бэйэтэ ыһыах тигэттээбитэ бастыҥа илиигэ биһэр тикпитэ уонна наһаа хайыыбын мозаика таҥабын дьиэбэр хаста мозаикалаахпын эмиэ элбэх таҥмытым Урут баайар этим, билигин баайбат. Баайар этим. Оҕолор бары. Дьэ, Галина Михайловна, кэлэн биһиэхэ маннык оҥоһуктаргын аҕалан бу биэриигэ кыттыбыккар барҕа махталбытын тиэрдэбит уонна салгыы инникитин даҕаны оҕолоргор, чугас дьоҥҥор маннык түгэҥҥин, иистэнэҥҥин бэйэҥ талааҥҥын арыйаҥҥын, өссө даҕаны кэрэни бэлэхтии тураргар баҕарабын. Махталлары. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билсэбит бүгүн өссө биир илиитигэр тарбаҕар талааннаах биһиги сааппыт сэбиэдиссэйин Валентина Николаевна Спиридонованы кытта. Дьэ, Валентина Николаевна, биһиэхэ кылгастык кэпсии түһэргэр ыҥырабыт, хантан дьэ хаһан иистэнэр буолбуккунуй? Оҕуруоннан оттон иистэнэрбин мин Анисия Ивановна кэлэһэддьэн үөрэппитигэр онно сылдьаммын үөрэммитим диэх этиэхпин сөп. Бастакы учууталым кини буолар. Хайдах бэтэргэ дылы иҥдьэни хайдах тутарга кытта киниттэн үөрэммитим. Онтон хайдары истэммэккэ сылдьан баран кэлин бу биһиги биир дойдулаахпыт Наталья Владимировна эмиэ туох кружок курдук көчелерге арыйан үөрэппитигэр онно сылдьыбытым уонна ол кэнниттэн кыралаан иистэнэрбин хааҕылаабытым. Бу бастакы үлэ Наталья Владимировна барыбытыгар бу маннык туох диэххиний брошь аха тигэргэ үөрэтэлээбитэ онно сылдьыбыт чүөчэлэр бары бу маннык брошь тикпиппит чыычаах. Уонна арааһынай брошьтары тигэн барбыппыт. Ол кэнниттэн хайдах эмиэ хаалан хаалбыта, эмиэ быраҕан кэбиспитим. Онтон хаҥа дьыл буоларыгар дьиэбит дьиэ кэргэммитигэр биһиги күрэхтэһии тэрийээччибит. Елка оонньуурдарын оҥорооһуҥҥа ол онно улахан туу да хатаабат буоламмын чалаатына бу оҕуруоннан тугу эрэ оҥоруохха сөп сөп буолара дуу диэммин бу бастакы тугум юол харыйаҕа оонньуурум манна өссө харыйача хаарчаана баар этэ ол хаарчаанын отон дьоннорго бэлэхтээн кэбиспитим бу эһээ саҥа дьыл диэн буллаҕа дии онтон ол кэнниттэн бу былырыын оҕус сылыгар бу маннык оонньууру елка оонньуурун тикпитим ону тэҥэ бу эмиэ хаар киһи диэн буолар да мантыкам буллаҕына бар тоҕуруо буолбата сороҕоттон кожа уонна бу сорох материаллара талахтан игин буолбуттара да быйыл буоллаҕына биһиэхэ тигр сыла кэлбитинэн бу маннык тигр тикпитим елка оонньуурун маны эмиэ маннык ыйанан хаалыахтаах уонна он тэҥэ биир оонньуур хайдары көстөр диэммин хайаан даҕаны иккини тигэбин олуһун бу иккис оонньуура харыйа буолбута маннык эмиэ ыйаныһар харыйа уонна кыра сиэннэрбитигэр заказ курдук хаҥаһым заказтаабытыгар бу маннык билэ тикпитим кыра оҕо билэтэ бу эмиэ Наталья Владимировна эскиһинан тигиллибит билэ онтон пока бу унтуута тигиллэ илик эбээбит унтуу тиктэҕинэ онно тигиллиэхтээх уонна бу билигин бу дьахтар күнэ буолара чугаһаабытыгар эмиэ подарок курдук маннык киэргэллэри тигэргэ хаҕалаатым Валентина Николаевна холобур дьэ бу күҥҥэ төһө өр манан дьарыктанаҕыный күҥҥэ хас чааһа ат биэрэн Өрөбүл күннэргэ тон дьиэ үлэтин кэнниттэн олоруохпун сөп. Онтон үлэ хас 2-3 час олоруохпун сөп. Үлэ кэнниттэн киһи оттон үлэлээн бүтэн баран биир дьиэ үлэтигэр эмиэ бириэмэтэ барар. Олуһун манна биир игин час олоруохпун сөп. Онон уһуннук тигиллэр. Биир поделканы холобур бэйэм сөбүлээтэхпинэ түргэн матик тигиэхпин сөп. Ой, буну хашыйда хаҕаланнарар быһылаа, бу хайдах бүттэҕинэ хайдах буолуой игин дии санаатахпына иккигин күнүнэн бүтэриэхпин сөп. Онтон иили бириэмэм суох буоллаан иили хайдах сөбүлүү санаабатахпына уһатан кэҥэтэн нэдиэлэни да кытта быһа тигиэхпин сөп. Маамам үөрэттэҕинэ коврик тигэргэ үөрэниэм этэ, пока түүнү туппаппын. Аха. Пока вот эти бу маннык кыра оҕуруоннан эрэ дьарыктана сылдьабын. Дьиҥинэн бу оҕуруоннан тигии киһини хынньатар. Хайдар киһи били атын аралдьыйар игин курдук, мэлдьи үлэ-үлэ буолбатах, туох эрэ атын саҥа курдук. То оҕуруону бырахпатым буолуо. Бириэмэ баарынан биир оҕуруолуурум буолуо дии саныыбын. Күндү Валентина Николаевна, өссө даҕаны маннык мэлдьи талааҥҥын сайыннараҥҥын, киэҥ эйгэҕэ өссө элбэх бэлэхтэри, киэргэллэри оҥороҥҥун үөрдэ-көтүтэ тураргар баҕарабыт. Эйиэхэ кытаанах доруобуйаны.